pasos para encender una fogata. Recuerden que lo primero que hacer es tener limpieza y poner en un lugar seguro, porque enciende muy rápido, pero no tan rápido, no dije. Tampoco así. Entonces ahora vamos a encender la fogata. Eso ya es una fogata. Ok, para que encienda una fogata necesita mucho oxígeno y tenemos que soplar así, coger mucho aire y soplar así por mucho tiempo. También para que crezca más en fogata se necesita, como hay una en el palo, hay una parte que está quemada y otra no. Esa y empujan para que se queme y así crece más, sin tener que usar leña. Recuerden que para iniciar una fogata tienen que estar acompañados de un adulto. Denle like, suscríbanse y nos vemos en el otro video.